Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta. Ingdeng plikebra nerkep karbi risonim sorongaje kechengpon. North East Pen isi kache thangklong karbi risonim sorongaje mati karbi Youth Festival pening an ingdeng plikebra nerkep kechok katalon ponjiaphan ingpu pontanglo. Bangso rongaje pening ke corona omicron abur ke dokogajok theri isiar ni pensi pado ponlo. Bangso rongaje kangpu pon mati opening ceremony along hawaramayate ranatum penchenglok CEM EM MSc kedo an penchenglok karbi richo thekere tokbang penchenglok manpeng kedo an parta jutang kachenghon akar biatum chetong dun pen aliralon pidun KCS meipu Chandra Singh Kropensi bangso lama tangjar ponlo bangso kangpu ponalong pen hawartin pen kachepate dun ateranatum phan chong nok tami ronpon Lapu CEM Dr. Tuliram Ronghanga Phantami, Dr. Raman Kachepalong Tunapot, KCS Atumpen Archupon. Lapen Dr. Tuliram Ronghang Pentami, Pining Asengkan Arong Ajetami, Ing Samjen Pen, Kado Kavi Aratami Alir Alon, Kipi Donji Aphan, Choning Ripon. Lapenon Karbi People Sol, Taralang Solong, Bangsuri Posose, Armuke Janga Hemmati, Auditorium Holtami, SODP Skim Pen, Kimpon Polapen, Ningkan Hiniang Bong Pen, Kapatang Ponderji Aphantami, CEM Pen, Chichak Teka. Alo, ni sini kapat ini dia bangke lapuino, dak aturan tim ben kebat, langsung kaci yang di duduk, katore duduk dak, terang hem katore duduk, lasi pining, karbiro autonomous council, apa je niltum ke paselo, laningkan siang bom. La pinso de la phan oko hongker na ke thom ateram kimpon po posila tom phan pachining la don mag leto la penke taralang solo karbelo autonomous council pe niletum SOPD state government na central government na budget pe karbelo autonomous council long thapon lo Bang suri poba abang tuang pi keja asam lo ngamai pinler laso tu tirium hor ningkan hinian bo golden jubilee pleng plek ko petang vek popusi lam jak pilo don mangleto edam kera awal sai tame niletum kargero ton mas council pe unan ke lahir hin pe kebang ateran phaniletum da awal saya di ponlo, itu kejun pen, cenglok, tiri kamamai pen, karbelo autonomous council, bangun pen itu, asik saksepin jika han, itu karbelo autonomous council pen, tiri kamamai, pencing macing saya pensi, tiri dia tu han, asik saksepin pen, itu karbelo autonomous council pen, kira tu dia han, kaya kita men itu, sisik tinggal pen rapun bomlo don log itu. Denarong KCS John Lapen tekelang John KCS atum jongsi ingdeng plikebra nerkep karbi Youth Festival along best team mate ke thekna yang deng chipalong don pulotangti akera piponji aphan EM Lun Singh Teron Lapen Deputy Speaker Ritesh Singh Hipen chechakpon Karbi akheta emithang ajutang ke pangcholimji ke pareng bernang ji aphan pu matha dampen EM Lun Singh Teron Lapen Deputy Speaker Ritesh Singh Hiatumpen Denarong KCS Unite Lapen tekelang John KCS Unite atumaphan ke theknai kachepati anong kachepalong don pulotangti nong e pipajir ponji pusi chechak ponlo Lapen bangso kachepati along bes kachepalong don thekji aphan hirjumi sitami hangpidun Pura nerkapi festival karala ini ketengsi arni lah dan itu maju najon long kor kita yang namun menjadi lanjut lapen dan jauh ke serjun alang itu ngomong nakun dulu lapen tuwe het kami itu akhirnya pelolang itu kan lapen tuwe jika naundu jauh di best team pondet pulutan te lagi siapa kan itu di chairman bakni terapi tentang ke nongge dapat jadi konfol lapen teken nak ke 17,000 lapen ada pakai pikir saja masih non lagi seperti jadi dulu Ani kan bantah, destim ke wanwer lesa. kali aku pengen nong nam gitu tiga lanjut lapen dan kau bisa jun bakal lagi best team pon aku di modo masih non terlalu aku nong nam ku budin itu kan ini hang kilo
Litum kicing honai ning cetunai litum kicing honai sepelo na kaya sabelo nang litum lang ning ke son nili sitame ning ke tu poje nili tum claim ke dam mahamaya la pen nomati komosti dagara ra tumhan tutang la pen khai ko son si ke tum bang son platform li dunia so opportunity tum puri pon la pen dakla agricultural society de na ro ke se jun pen kadu we according to president secretary pen dak dak pini ke cepat tidun ang sitamelo nilitung ikupi maki claim ke dam sitamelo ja dalam cing size pancen itung dak itung tara langsung along ason abidi sere itung dak nang paklang gunji padi kisik kunji lapen ditung claim pon weg bang ke claim pon thek weg ji Lapen halapu denarong KCS John Pen kachepate dunjia bang phubang phia tum tami un an ke kachepa hai dunjia phan bor I ponji puta chethan pon Seperti itu bang, kewan apa ikan itu bang, baru sirap bang itu lasi ikan bang asal ada pun ange kabur itu nih pasti kita nangis mana kabur itu, itu non man bang ke palong dun vegji palong dun undi pu bang nil dum jom dun pun pon kami palong dun di pan magi un ange kabur itu, pati ma pineng magi itu Ajun ahaware tami thomke brage thomando lapende kache patia aswan jitami thomke brage thomando lasi peneng mangi item jitami doiko laso pochi lapende hala jipati dunde nanggi pudim mangi jipati dunde lomde sonoma kethan amar kethan lason da lasi tami nil to mangi nangi item along ban mangi solong kelong de mangi tami tami puthi dekhe kita me unange bori manji mathale Dipu matipong along medicine plantation na puthak chingki chingwai padopon Dipu rong sopi adung matipong sorkari gaubura sikari rong phar arong along doai paplang japan National Institute of Home Art Science Education Chairman Vidya Singh Bepen lamthe chethan pon alang lipen ke than pon atengki karbiang long along thengpi arong do lahaya thengpi ke dowai si ke plang athengpi lo Lapen non ke bangji ja khonga chik lopen ke nilitum office kimi methang pen si dowai seng ponji irie ken kaching lok lapen ke cancer ke solapen apok ke solapen singjam aphukar ting lapen diabetes lapen penangan thetan akiso ke langji aphan bor ipon pola pen ke nilitum pen choningri lo forest department penta nang cherap dunji aphan lapente karbiang long autonomous council ke japon ke theke dinga tuma phanta choningri ponlo tarapung pendor sing tokbi karbiang long news Tanggapi rong hiti mati pungalong lilitum National Homeo Institute and Health Science Education Pen Medicine Plantation na puthak rongas arat pen lilitum pini kaching waipon lilitum akimang lapuson hello karbiang long arlo dawai arong duigwi lapen thengpi thengprang ta athe Ator gedo ating piarong do pen medicine arong ke et hekjia phan lilitum arong la pangso kahomri pangcheng lo Kajirong hang piak lamalong Sivratri karchupon asai kedengpon Dolamara kajirong hang piak lam kohoralo Mahasivratri karchupon Labang sukar jo asai ke dengpon along han boka hemphi lokhimi amaro kurupi lapenke hamphanga songmati han boka hemphi lokhimi amaro komiti atum penangan jetong dun pen kohora kurupo harison rongpi pen bangso hodakhi amaro along ardong pon han boka pen Robinson Killing Karbiang Long News